No tervist, siin Remi ja täna sellises kiires tutorial videos tahan ma näidata, kuidas installida Daisy Overpoh, ehk siis seda, mida mina mängin. Selleks läheb teil muidugi vaja Arma 2 ja Arma 2 Operation Arrowheadi ja siis kui need on teil olemas, see maksab 20 eurot viskumeksi ja ma kohe vaatan siit üle. See komplekt on, jah, 20 eurot on see Combined Operations, ehk siis mõlemad mängud, mis meil vaja on. Ja kui need on nagu tõmmatud, siis te peate mõlema mänguga korra nagu sisse minema, ehk siis mängu tööle panema. Ja või siis võite kohe kinni panna, et teha see first time nelda setup ja selline kraam ära. Panete mängu kinni ja siis lähete Googlesse kirjutate daisylauncher.com ja teete selle lehe lahti, kerite alla, võite te download now. Tõmbate ära, installite ära, teete lahti ja siis teile tuleb selline asja ette. Nii, lähete moodid alla et, ja kui te tahate mängida overpohi, siis teile on vaja Daisy Epoh 1.0.5.1, mitte seda 1.0.5, vaid 1.0.5.1 ja teile on vaja ka Daisy Overwatch 0.25. Neid kahte on vaja, et mängida Daisy Overpohi. Aga kui te näiteks tahate minna mängida serverisse, kus on näiteks kas Namalski map või Lingori map, siis te peate lihtsalt otsima siit üles Namalsk, tõmbama Namalski, mul on Namalsk midagi pärast katki, vaate download, tõmbate ära need kolm kõik. Tõmbamiskiirused on veidika aeglased, aga sellel on üle. Ja see ongi põhimõtteliselt kõik, tõmbate lihtsalt download, teeb mitte ükski kord valima, et oota, mis moodi mul oli vaja, et seda tööle panna. Lihtsalt tõmbate ära, vajutate play ja siis Daisy Launcher ise võtab need vajalikud moodid, mis teil nagu vaja on. Ja kui te tahate teada, et mis serveris, mis moodid on, siis siin on tavaline Daisy Epoh, siin on Daisy Overpoh. Ja siit lihtsalt vaatategi server IP-de kõrvalt, et Daisy Epoh, Daisy Overwatch ja Daisy Epoh, ehk siis kui need kaks on, siis on Daisy Overpoh. Ja üks asja, mis ma tahan veel näidata, lähete settings ja kontrollige need kaks kohta üle, et nad läheksid Steam'i sinna kohta, kus teil Arma 2 ja Arma 2 Operation Arrowhead tehtud on, ehk siis tavaliselt program file Steam. Steam Apps Common ja siis seal on Arma 2 ja Arma 2 Operation Arrowhead. Esimeses valid Arma 2 ja teises valid Arma 2 Operation Arrowheadi. Nii, teine asi. Pange võt siia, siia ja siia linnuke. Need removivad errori sildid ära ja teevad laadimisaegasi kiiremaks. Plus see juura ka, mis ma sinna descriptionsse panen, et kui teil on neljatuumaline prosa, siis panete siia neli ja kui sellel... Ma siis kui kirjelda see treets, et kui sul on neljatuumaline, siis sa vist paned 6. Ma võin vabalt eksida, aga ma ei tea täpselt. Ja need lihtsalt kopite sinna, siis laadimisajad paranevad, FPS paraneb ja vähem probleeme põhimõtteliselt. Aga see ongi võimselt kõik. Tahate mängida, vajutate play ja see läheb automaatselt mängu. Ta võib sulle errorid alguses öelda mingi BattleEye error näiteks, et BattleEye failed update. Siis selle jaoks lihtsalt lähete Googlesse, kirjutate BattleEye, lähete siia, downloads ja vaatate Arma 3, Arma 2 Operation Arrowhead. Ja siit lähete, teeme Steam'i kausta lahti, kuna me peame Steam'i kausta minema. Steam Apps, Common, Arma 2. Alguses tegeleme Arma 2-ga. Ja teil on vaja siit seda. Vaatate peale neile, jah. Ning jah, server ja kliendi tõmbate. Nii, ja siis lähete BattleEye. Nagu siin on kirjeldus ka, et put these files into the folder called BattleEye in your game install directory. Ehk siis Arma 2
kahekaustas Battle Ice'i tõstate need kaks. Replace'it ilusasti, ma ikka üks replace'im endal. Ehkki mõin enda serveris midagi pärsi kerata. Ja Arma 2 Operation Arrowheadil tõmbate, tõma lähen Operation Arrowhead kausta, Expansions Battle Eye. Ja siin tõmbate kõik need nelisid siin alla. Vajutate lihtsalt peale 1, 2, 3, 4. Tõstate kõik üksaval siia, replace'ite ja nii põhimõtteliselt uuendategi endale Battle Eye ära. Ja nüüd peaks kõik see Battle Eye jama korras olema ja saate rahulikult mängida. Seega, kui te tuleb probleeme sellega, et ei saa mängida, siis kindlasti kirjutage ja ma üritan aidata teid. Aga jah, siin oli Remi ja näeme järgmises videos. Yeah.